gol. Ac dwi eisiau gweld, da chi eisiau gweld, sbïwch. So mae'n centre rwan. Eisiau taclo, ie. Y peth ydy cymryd rhan. Wan. A di sgorio eto! Da iawn. Mae'n sgorio o hyd. Be, be ma? Mae'n dda am y gêm. Be? Ardderchog Real Madrid. Sgoliau da i da. O, hefo'r... Da ni efo'r bel! Yn cicio'i. O, free kick. So, dod â fi. Trio taclo! So, Leicester efo'r bel. Ti, ti. Trio dod i daclo. Ac dim methu. So, rhywbeth i goal kick di. So mae'n wedi basio chydig rhag o'n nhw daclo. Yndi? Dyna ni'n dod. Ti ti. A da iawn i'r keeper. Y goli geidwar, dwi feddwl. Di safio i, di bwnsio i fyny, rhag ofn i nhw sgorio. O. O, na, mae'n corner throw in nawr, na i fod. Da iawn nhw. Nothing. Penalty do. What? What? Be, be ei penalty? Oedd yna mewn box na Oes. O, box. Sorry, Del, maen nhw wedi cael penalty, ond oedd o ddim yn y box. Oedd o ddim yn y box. Da iawn y gol i geidward. Naw. We'll have time. Cychwyn. O, dod am i. Ti, ti, ti. Pasio. Hynna di'r unig ffordd i sgori. O, dwi'n ti... 48 awr munud ar ôl. Down. Down. Offside. A 26 munud a 11. O, bel. O, rhy calad o da. Ges i penalty do? Do. Ti'n fi ba? Ia. Ia. Ia, ti'n fi. Ti'n fi gath penalty si. O'n i bron yn sgorio. Oce, hawdd. Dyma nhw. Yma? Yma? Ti, Okay. Da ni'n mynd i dod â taclau. O, ti ti... Anodd pwti hwnna ti. Oce. So, dod ar ôl i'r ar ôl i'r gêm o hwnna'n brifo. No! Yeah! Yeah! Ni'n trio torri'r computer. Os dwi'n meddwl chdi de, cofio bod y lift di wrthyn nhw y canteen. Ond ie, beth i'n chwe chance i chdi ddweud ydi ar y fwy. Ie, jyst o. Os ti'n gallu cael lift i mewn. Oce? Os da chi eisiau YouTube de, mae'n hwyl. Yndi, mae'n hwyl. Lot mwy o hwyl. Oh, good save! Dwi'n dyrru cael Oh, sorry. Okay. So, heddiw, da ni, nhw'n chwarae FIFA yn dan. Oh. Offside. Offside. Dwi'n hoffi gen hwnna. Be, di gêm di gorffan? Ta! A mae gêm dy gorffan, a mae Real Madrid curo to ta! Goch.